Ухта да Сосногорск бара на мӧдӧдісны гуманитарнӧй отсӧг. Сосногорскын ветеранъяслӧн зільӧмӧн чукӧртісны дзонь «Газель». Сёян, эмбур да кӧлуй мӧдӧдісны Изьва, Чилимдін, Мылдін, Вуктыл, Усинск, Емдін районын олысьяс. Ассьыныс пайсӧ пуктісны и Улыс Одес, Войвож да Микуньын войтыр. Собрали целую фуру. Улыс Одесысь войтыр вайис миян салдатъяслы УАЗик. Ӧд сэні ёна колӧ татшӧм техника. Чукӧртім уна лекарство, сёян, шоныд кӧлуй, госпитальясӧ вольпась да уна мукӧдтор. Кольӧм лунъясӧ Ухтаысь 30-ӧдысь нин нуисны гуманитарнӧй отсӧг. Ставсӧ чукӧртісны карса войтыр овмӧсъяс да отсӧг сетан концертъяс дырйи. А челядь гижисны письмӧяс. Наши дети очень сильно вовлечены в эту историю. Миян ныв-зон тшӧтш водзмӧстчӧны, и салдатъяс ёна виччысьӧны тайӧ письмӧяссӧ, налы тайӧ ёна отсалӧ. Гуманитарнӧй отсӧгсӧ чукӧртӧны дзик быд кар-районын. Ёна колӧны дизельнӧй генератор, шоныд кӧлуй, берцы, узьлан мешӧкъяс. Унджыктор позьӧ тӧдмавны администрация да отсӧг чукӧртан шӧринъясын.